Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Ke tlo re kepa izingane zesithembu tirelo tlile lata go mme ke ba maketse gore re short ha ka ba ile gore tirelo ka ka gobane re a bona gore ka mokana go short tirelo ke ene le gore a sa ba fitla ene re nya gore ge re swara topic go ba re ja e be ile gore yena o fitlhile bumelelo a seng ke a fetola bolela ile gore e ka ba ile gore tirelo ka e go mme ka mokana ke ge ba maketse ba homotse ka mokana ba sa bolele ge a fihla a dumediša ga a fetša apologize gore o fitlhile morago ga batho ka mokana ba mo itšha lebaka la gore o fitlhe lata e ka ba e le gore lebaka ke eng ya se bolele gore lebaka ke eng buyo ka se gomme ke ga bolela gore o dirile ka bomo gore a fitlhe lata ke a tseba gore se a se dirileng ke maikemišetšo gago gore a fitlhe lata so go ra gore bona go ya ka nna ke bona o ka re ba mo competitioneng episode e e fetileng Vuyokazi ke ena a fihlileng lata a tla le Vicky gomme ke ge ba mo lebeletse ba re ba bona o ka re Vuyokazi o na le se e leng gore o tlo se dira o up to something so le hono tirelo ke ena e leng gore o fitlhile lata gore le ena o dirile ka bo mare le nna ke nyaka go ba bontšha gore le nna ke a kgona ke nyaka gore ba lebelle nna ka gobane be ba lebeletse Vuyokazi jwale le nna ke tlo dira gore mohlomongwe a ka be e le gore ge a be a na le mpumelelo o boletse gore bona ke nyaka o dira ka mokgwa ke nyaka o ba koša gore le bone ke nyaka ba bontšha gore le nna ke a kgona le ena a fihla lata Vuyokazi ke ga tenegile so Vuyokazi le tirelo ga botsebotse bona ba tsebana gore ba jwang ka gobane ba phela ka mokana ka nako ba sa ratana le mpumelelo le babedi go ne le mo e leng gore ke ba bone ba nametse troli le babedi ba thabile mpumelelo ebile a re o blessed gore o hweditse basadi ba go swana le bale jwale bona seng sa bona ke bona e le gore ntwa bona e ka se fele ya gore ba lweša ke mpumelelo o ba bapadile ene bona ba tshwanetse ba kwešiše gore ba amogetse gore bona be ba tsene ka gare ga ese tempo se se le se seng mpumelelo a se dirang ga ba tshwanela go lwa e le basadi ba tshwanetse gore ba kwane mara ka lebaka la lerato le ba neng le lona go mpumelelo le bana ba e leng gore ba gona ka gare ga relationship ya bona ke tsona di ba dirang gore ba ka tsogile ba bona e le gore ga go na le gore ba ka se boelang le mpumelelo unless Vicky e le gore o šitše le gore not Vicky unless e le gore Vuyokazi o fodile ke mo e leng gore o tla kgona gore a ka tla kgona go dira gore a boledišane le mpumelelo le tirelo ka ngwana ka gore ga di jalo go bontšha e le gore lerato le sa le gona mo go mpumelelo ka mokgola ke mmona e le gore o dira ka gona why a tshwanetse a tenega a tene ke gore tirelo o fihlile lata ke ka lebaka la gore ba ratana le be a ratana le mpumelelo and wa tseba gore tirelo o tlo no dira swele kare wa tseba gore tirelo ke motho mo jwang be ba ntse ba thabile ebile a phusha tirelo ka troli e le ba le mo maratong jwale ka gobane ga a sa le ka ko gare ga relationship ela o thoma le go bolela gore wa tseba gore tirelo o dira ka bomo ba tsebana bobedi bja bona ka gobane be ba phela ba le ba babedi ba robala le motho mo tee mohlomongwe le mpetong ne ba robala le yena le ba babedi a ke tsebe mara ka mokgwa ba bontšhang ba thaba ba le ba babedi ka gona se seng sona se be se diragala le ka mokgwa e leng gore no mpumelelo o ile a bolela gore yena o a tswa ka kwa gare ga relationship ye ya mpumelelo ka ge e le gore yena a ka se kgone dilo tše mpumelelo a di dirang go ne dilo tše dintšhi tše e leng gore di a diragala maybe allegedly ba ka ba kopana le yena ka kamoreng e tee a re tsebe ene re lebogiša tirelo gore o tsene mo go brand ya Native Child gomme re re congratulations mosadi bereka zanga ra bona a poster ka natural hair ya gagwe mara ba kgonne go mo kgetha gore natural hair ya gagwe ke e botse gomme o tshwanetse gore a tla bereke le bona so o gona kwa go brand ela ka natural hair ya gagwe re a go lebogiša tirelo se le re sa se nyakeng ko gore re le bone le ilwa wena le Vuyokazi a la tshwanela go lwa tshwanetse gore le dule fase jwale ka basadi le kgone go kwana le seke la lwešwa ke monna ka gore ge le ka lwešwa ke monna taba lena e ka se fele ene ge tirelo a ka tšwela pele go lwa le Vuyokazi gore o sa tlo lwa le ba batlang ka morago ka gobane mamkgologane jwale ke yena jwale o tshwanetse gore a te tshware be mpokoto a tla kgone go kwešiša gore ba batlang ka morago wa ba bontšha gore e se tempo ke eng ke jana tšeo tša Izingane Zesithembu. Thank you so much for watching. Don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo. Tada.